So, steht noch mehr auf dem Programm? Oh, is doch Hammer. Ein Soul Cube. Sonst gehen wir unter. Obwohl, können wir uns sporen. Da geht's nicht auf. Da müssen wir erbarmungslos draufhalten. Sonst schaffen wir die nicht. Was ist denn das da? Doch bloß außi da. Oh, ich sieh nix. So, können wir da auch nochmal außi? Scheißdreck, da geht nicht außi. Da auch nicht. Wo sin mer? Wo sin mer denn? Jetzt passiert bestimmt wieder irgendwas. The fourth stone and some related fragments. It goes into detail on the invading force. There remains no evidence of any type of invasion at any of the sites. Are you sure you killed them? What? You have the soul cube, just like in the carvings I've been researching. If I'm correct, that cube is our only chance to stop this. No time to explain now. You need to get to the caverns quickly. Take my PDA. It's right there on the desk. It's got security codes for the area and my research logs on it. It'll help. I can't go with you. I need to finish my work here. Good luck. Good luck. So, un wo gehn mer jetzt hin? So. Jetzt kenne mer do wenigstens durch die Türen durch. Halt. Jetzt müsse mer do um. So, jetzt geht's auf zur Wartung. Jetzt hammer die Kreaturen schon wieder. So, brauche mer mein Soul Cube wieder. Zur Abwechslung. So, was hammer do Schöns? Caverns entrance unlocked. Freight loader returning to station. Transport. Mos bi transportiert?